Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ, kä jɛn mi banɛ wä thi̱nɛ, kä jɛn ŋi̱i̱cɛ mɛ. Ben nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱pɛ da̱a̱n deri video ni ku deri kɛ cuth kɛ jɛ kä Facebook du. Video ni tin kɔn tin ci go̱r ce̱tkɛ reel, ɛnɔ, kiɛ text, kiɛ post ni tin kɔn la post i̱. Mi ji̱ ram dɔ̱ŋ ci go̱r kɛn video ni tɔ̱tɔ̱ bäkɛ nyuɔ̱th gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn ŋi̱i̱cɛ banɛ ti thi̱nɛ ni. Nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɛnɔ dee kɔn nyuak kɛɛl nɔnɔ. Kɛn kɔn wä nhiam nɔ, kä jɛn ŋi̱i̱cɛ mɛ go̱o̱ri jɛn ɣöö ji̱n deri channel, deri jɛ support, deri subscribe kä jɛn channel mɛ ko nyuthɛ kɔn ta̱a̱ da̱a̱n di Facebook di use kɛ jɛ, ta̱a̱ da̱a̱n di YouTube di jɛ use kɛ jɛ, ko dee raan derɛ yio̱w derɛ kɛ jek ɛnɔnɔ, deri channel deri jɛ support ɛn tämɛ right now go̱o̱ri nɔ ji̱n ɛnɔ bi subscribe kä jɛn channel mɛ. Banɛ wee kä mɛn daan ɛ ŋi̱i̱c kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, mɛ mɔ very important. Cɛ mi ci kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ wer kä jɛn kɛn three line ti ci nɛn tin gua̱a̱th ɛmɛ ni. Ɛnɔ, kɛ nhiam mi ci log in kä profile du kiɛ kä Facebook du, wee kä jɛn three line tɔni go̱rɛ. Ɛnɔnɔ. Kä mi kɛn yɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ nyuɔ̱th mi tɔt. Dɔ̱ŋ ci Facebook du dɔ̱ŋ ci jɛ tuany nɛnɛ. Let's say mi cɛ thur cɛ tuany gua̱a̱th ɛmɛ, kä dɔ̱ŋ cɛ nuŋ three line ti, ci kɔn three line ti canɛ kɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɛ, right? Nɛmɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ confuse. Go̱rɛ jɛn ɣöö di bi lo̱c jɔk, ɛnɔ, bi nɛmɛ bi tuany, bi lo̱c jɔk nɛnɛ, bi cu ben kä kɛn three line nhial gua̱a̱th ɛmɛ, three line ti gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn daan ɛn bi tuany, ɛnɔ, bɛ cu tuany ɛn tämɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Mi cɛ tuany bɛ nöŋ ŋuan gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ, ti dee raan derɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ jɛ bi scroll ɛ wee piny, ɛnɔ, kɛ ɣöö bi tin kɔn tin ŋi̱eec kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bi kulɛ ŋa̱c. Mi ci ben piny gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi ben kä ti̱ti̱ni. Ti kɔn kɛ ti ŋuan, ti kɔn kɛ setting and privacy, ti kɔn kɛ setting gua̱a̱th ɛmɛ, ti kɔn kɛ order and payment, ti kɔn kɛ dark mode, ɛ wee wä nhial nɛ, wee kiɛ wee piny. Ti̱ti̱ ci kɛn kɔn go̱o̱r kɔn, mɛn go̱o̱r kɔn jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ setting gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛ mɛn nhiam mi dɔ̱ŋ kɛn i̱ setting kɛn i̱ nɛn, ɛ dɔ̱ŋ ti mi bi nɛn. Dɔ̱ŋ mi bi nɛn kɛ nhiam bɛ la nɛmɛ setting and privacy, right? Ɛ mi ci setting and privacy ci nɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n, ɛnɔ, ɛ bi tuany ɛn ɛmɔ. Mi ci tuany yɔ, ci tuany ɛn ɛmɛ, ci mi cä tuany ɛn tämɛ, bɛ no̱ŋ mɛn cual kɛ setting. Mi cä tuany ɛn bɛ setting ɛmɛ bɛ jɛ no̱ŋ gua̱th ɛmɛni. This one setting. So setting ɛmɔ bi lɛl di, bi tuany, ko jɛn gua̱th dan ɛn go̱r kɔnɛ. Mi ci tuany like this, bi ben piny, okay? Just scroll down, weri piny, weri piny, okay? Bi wee piny gua̱th ɛmɛ. Tëë mi go̱r kɔnɛ kä kɛn ti nɛn kɔn kɛ ti gua̱th ɛmɛ, bi ben piny gua̱th ɛmɛ. So mi ci ben, tëë kɛ mi cɛ lɛli, your activity, your activity, right? Mi ci ben piny, tëë mi ti piny gua̱th mi cɛ lɛli activity log, okay? Bɛ nyɔk kɛ mi nyuɔth jɛ ji̱ nyɔk, bɛ nyɔk lo̱c jɔk, ko dɔ̱ŋ dee ji̱ confuse. Ɛnɔ, mi ci ben gua̱th mɛ kä setting, ci ti ci kɛ nɛn, bi scroll down, ti bikɛ ba̱ny piny personal detail, password, kiɛ account center mɛni, bikɛ ba̱ny piny kɛ diaal, bi ben kä tool and resources, bikɛ ba̱ny piny, bi ben kä preference gua̱ bi ba̱ny piny. Bi nyɔk ben kä audience and visibility bi ba̱ny piny. Ɛnɔ, go̱rkɛ jɛn ɣöö ji̱n bi ben piny gua̱a̱th ɛmɛ, bi payment bi ba̱ny piny. Go̱r kɔnɛ bi ben kä ŋu, bi ben kä mi cɛ gɔ̱rɛ activity, your activity, okay? Activity gua̱a̱th ɛmɛ tëë kɛ mi go̱r kɔnɛ, nɛmɛ ɛ jɛn go̱r kɔnɛ mɔ. Mi cɛ lɛli activity log. Activity log ɛ jɛn dan bi kɔn use kɔ mi go̱r kɔn banɛ video ni kɔn banɛ kɛ delete kä Facebook. Dɔ̱ŋ go̱r ɛ video ni kɔ dɔ̱ŋ cik luäŋ kɔ der kɛ delete kɔ mi ci wän ji̱n wi̱i̱ kä profile. Der kɛ ji̱ kɛ tëë ci post ni wal. Ci luɔtdiɛn cikɛ dee ŋa̱c jɛ ni wä kädi. Kä ci video mɔ ciɛ dee ŋɔl ŋa̱c jɛ ni wä der yɛ ji̱ kädi. So nɔmɔ bɛ bɛc kɛ ji̱ mɛth kɔ der video ni kɔ der kɛ delete. So kui̱c ɛmɔni bi wee kä jɛn activity log ɛmɛni. Bi tuany activity log. Mi ci tuany bɛ ji̱ nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ, okay? Right now cɛ kɔn jiök ɛn ɣöö, welcome to activity log. Activity log is where you can view and manage your Facebook activity, such as post, tag, and comment, okay? And likes. Here you can move your post from your profile to your archive and where only you can see them. You can also move them to trash. They will be automatically deleted after 30 days. Cɛ kɔn jiök gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ci video ni ku cikɛ delete ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mɛ bä nyuɔth yɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn ŋi̱i̱cä mɛni. Mi cikɛ delete wa bikɛ tekɛ nil 60 bikɛ kulɛ jiɛɛn. Mi kɛn kɛ delete dɔ̱ŋ kɔ mi cikɛ delete bikɛ kä mɛn cual kɛ recycle bin. Okay? Kɛn tin go̱o̱r kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bi delete, bɛ la your post, you know, la ce̱tkɛ comment ni mɛni tag ni ti tial deri kɛ woc gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔnɔ. Kiɛ jɛn gua̱dan deri video ni ku deri kɛ remove thi̱n mi kualɛ cɔl i̱ delete. So mi tëëkɛ ti ci delete bikɛ wee kä mi cɔal i̱ recycle bin bikɛ wä liɛp ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛnɔ kɛ ni̱n ti 30 ba rɔ̱diɛn kulɛ woc. Kä mi ci jɛn deri kɛ remove automatically ɛ lo̱ ci go̱r tim rɔ̱diɛn mi deri, mi dee, ci dee lɛ liɛp, luɔt ni wä ci dee liɛp, okay? Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ archive kä ti kɔn kɛ trash. Trash jɛn ɛ gua̱a̱th dan ɛn ci ŋuan ci kɛ ya̱k thi̱n. Min luɔt kɛ ŋu? Mi ci ŋuan cikɛ delete bi wä kä mi cɔal kɛ trash, okay? Bi wä kä trash. So right now what you do here, bi ben piny, bi wä kä mi cɛ lɛlɛ manage this one. Mi cɛ lɛlɛ manage ni this one. Manage your content. Manage your content mɛ a jɛn gua̱a̱th dan ti nyin kɔn diaal ti kɛ thi̱n ala video ni kɔn. Mi video ni ku cikɛ lat tin ci post kɛn diaal ti kɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Okay? Nɛmɛni lun ɣöö manage tag, but go̱o̱r kɔn mi diɛn tämɛ, go̱o̱r kɔn nɛmɛni mi te nhial mi cɛ lɛli manage your post. Ɛ jɛn dan go̱o̱r kɔn ci kɔn go̱o̱r mi dɔ̱diɛn. Kɛ jɛn gua̱a̱th dan ti video ni kɔn thi̱n, ti post ni kɔn thi̱n la text post in kɔn ci kɔn kɛ lat. Kä ji̱n ɔ cikɛ go̱o̱r, go̱o̱r jɛn kɛ deri kɛ remove. So for that reason, kɛ go̱o̱r jɛ bikɛ remove automatically kä your system, go̱o̱r jɛn ɔ bi kɔn wee rɛydɛ ɛn link ɛmɔni. Kiɛ button mɔ. Go̱rɛ bi button mɛ bi tuany manage your post. Ɛn ti kɔn kɛɛl. Okay, ɛ kɛn kɔn nhiam, please go̱rɛ jɛn wä bi subscribe gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ wä bi ŋi̱i̱cni kɛ kui̱ YouTube, Facebook. Duɔ̱p dan dee ran dee yio̱w dee kɛ jek kɛ jek kä Facebook bikɛ guɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Wee dan dee yio̱w dee kɛ jek kɛ jek kä Facebook, wee dan dee yio̱w dee kɛ jek kɛ jek kä YouTube. And then bi all the education tutorial ɛnɔ bikɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn channel ɛmɛ. Ɛn ku channel ku support kä lɛri nɛ ti kɔ̱kiɛn, ku bi ŋi̱i̱c ɛmɛ bi jaa jek ni ca. Tuany manage your post ɛmɛ. Bɛ nyɔk lar dɔŋ mi ci wi̱i̱ ruec. Tuany manage your post. Bɛ tuany ɛn täm. Mi ci tuany bi lip kä tɔt bɛ cu ben. Yep. Gua̱a̱th ɛmɛ mi ci nɛnɛ bɛ yi nyuɔ̱th video ni diaal tin ci post gua̱a̱th ɛmɛ mɛni ni̱n kiɛn. Okay? Cɛ te, let's say for example, cɛ jiök cɛ duɔ̱r post kɛ cäŋ kä 5 kä pay 3 ruɔ̱n 2026, nɛmɛ bä ɛ cäŋ kä 5 ɛnɔ kä pay 3 ruɔ̱n 2026, nɛmɛ ɛ cäŋ kä 11 kä pay 2 ruɔ̱n 2026. Ɛ kɛn ni̱n tëë kɔn cɛ post kɛ kɛ. Mi go̱o̱rɛ jɛ, dee wä piny gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tɛm dee yɛn kɛ nɛn ka̱thi̱n, wee ni gua̱a̱th ni kä February 7, 2026, ben ni gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ wee piny gua̱a̱th bikɛ jek, 2026 gua̱a̱th ɛmɛni. So mi go̱o̱rɛ jɛ deri nɛkɛ mɛ deri tuany bɛ inyuɔ̱th video ni ku diaal tin te ɛn wanɛ mɔ. Okay? Kiɛ tin kɔn tin ci post. Can min wee piny bä bi kɔn ɛ jek, gua̱a̱th ɛmɛni ti diaal a ti kɛ tin cɛ post kɛ jɛn 2026. Yeah, bi kɔn gua̱a̱th ɛmɛni nɛmɛ nɛn. Nɛmɛ 2025. Cäŋ 17 kä pay 11 ruɔ̱n 2025. Ɛnɔ tëëk mi cä post gua̱a̱th ɛmɛni ala public post. So kiɛ cä status dä cä jɛ update, cä mi cä lar good evening. So right now gua̱a̱th ɛmɛ ci kɔn a ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɔn content kɔn ci kɔn kɛ nɛn. A yɛ nyuɔ̱th ɛmɛ tɔt gua̱a̱th ɛmɛ loc ni nhial ɛnɔ kä gua̱a̱th ɛmɛni thilɛ ci loc jɔk, but ti kɔn within your post kiɛ managing post tin kɔn bi delete. Tëë mi bi lɛl gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lɛl filter. Tëë mi cɛ gɔ̱r filter gua̱a̱th, filter ɛmɛ, filter. Tuany ɛn filter. Filter ɛmɛ, mi ciɛ tuany tëë bi no̱ŋi. Bɛ ji̱ no̱ŋ ŋuan gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ tuany bɛ jiök ɛn ɣöö tëë ti cɛ gɔ̱r piny gua̱a̱th ɛmɛ. Mini liɛc piny gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Ti category thi̱n, ti date tëë thi̱n. Category tämɛ cɛ lɛli all, date cɛ lɛli all. So nɛmɛ jiök ni ji̱, kɛ tin kiɛn go̱o̱r ɣöö bi nɛn ɔ. Kɛ tin kiɛn go̱o̱ri mɔ bi nɛn. So mi ci kɔn category ci kɔn ɛ tuany, category banɛ jɛ tuany. Bɛ kɔn moc kɛ option, okay? Tin go̱o̱r kɔn ɔ dee kɔn kɛ nɛn. Let's say for example, ɛ tämɛ. Ɛn cɛn go̱o̱r dee text, dee kɛ text gua̱th mɛ dee kɛ go̱o̱r ɔ dee kɛ go̱o̱r. Cɛn go̱o̱r text, go̱o̱r ni video ni. So mi go̱o̱r ni video, first, let me just show you. Gua̱th ɛ ci ciek in thi̱n mi go̱o̱r dee kɛ delete, text and update, key notes and more, mi go̱o̱r kɛ bikɛ delete, photos and videos, mi go̱o̱r kɛ bikɛ delete, post from application, kiɛ other application, ti ci rot yɛn post kä Facebook du bä, duɔ̱p dan dee kɛ delete kɛ jɛ ti ti̱ni kɛ option ku. So right now mi go̱o̱r kɔn video ni, ti dee kɔn kɛ remove. So banɛ wä kä photos and videos. Bi kɔn tuany, bi kɔn nuɔ̱ŋ nɛmɛni. Yes. Right now ci kɔn diaal ti canɛ kɛ nɛn. Ti nɛn kɔn kɛ ti̱ni. Kɛ photos and video. Thilɛ text mi thi̱n, thilɛ kɔ̱kiɛn thi̱n, ci post ni gɔ̱r kɛ thilɛ kɛ ti din kɛ video ni kärɔ̱diɛn. So what we gonna do here, mi ci go̱r, bikɛ select. Gua̱a̱th ɛmɛ, ti select all thi̱n, ti deselect thi̱n. Select all ɔ deri kɛ select kɛn ti kɔ̱kiɛn diaal kɔn tin tekɛ page gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛnɔ deri kɛ delete at one. You know, deri kɛ remove at one. So what you do, ci kɔn kɛ bi remove at one. Okay? We do them one by one. Kiɛ just nyuɔth ni yɛ duɔ̱p dan deri kɛ lɛl kɛ jɛ. Mɛn bi lat jɛ nɛnɛ. Nɛni box ɛmɛni. Nɛni box ɛmɛni. Nɛni box ɛmɛ. Okay? A wee piny. Ti ti ŋuan ti kɛ thi̱n piny mi. Ko video ni ŋuan kɛ. Mi video ni ŋuan kɛ bikɛ nɛn gua̱th ɛmɛ. What you do, bi nɛmɛ bi tick. Bi nɛmɛ bi tick. Ɛnɔ, bikɛ tick ɛn video ni kɔn go̱ri ni wä deri removed, you know. Bikɛ tick ɛn diaal ti, bikɛ tick mi go̱ri jɛ. And then after that, bi wee kä delete piny gua̱th mi cɛ lɛl move them to trash, bi cu tuany, bikɛ jiɛn, bikɛ wee kä ŋu, bikɛ wee kä trash bin. So, nɛmɛ, A duɔ̱ɔ̱p dan easy way ɛn deri nyiŋku video ni ku deri kɛ remove kɛ jɛ mi cikɛ go̱r kä Facebook du. Okay? So bi cu wee thi̱n, yɔ bikɛ cu remove mi go̱o̱ri jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn deri kɛ lɛl kɛ jɛ. Next move mi ci thuɔ̱k, then you move back. Okay? You move back. Kɛ gua̱th cɛn go̱r bäkɛ remove, just nyuɔth ni kɔn duɔ̱ɔ̱p dan dee ran dee rɛ kuak dee rɛ kɛ lɛl kɛ jɛ. So right now mi ji̱ ram mi cikɛ remove bikɛ jiɛn bikɛ wee kä mi cɔal kɛ mɛ trash bin. Okay? Trash. Trash gua̱a̱th mɛ. So what I want you to do, wee rɛy trash kä tuanyɛ. Bɛ nyuɔth video ni kɔn tin ci remove cɛ ɛn te right now, thilɛ mi cɛ remove gua̱a̱th mɛ, cɛ jiök no item. Mi nyuɔth ni ɣöö di thilɛ mi cɛ remove ɛnɔ kä video ni kä. But kä ji̱, if you want them, you know, bikɛ remove, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan deri wee thi̱n ɛnɔnɔ. Mi ci kɔn thuɔ̱k, a ci ŋa̱c ɛn ɣöö ci thuɔ̱k, you just go back. Bi loc kä dundu gua̱a̱th dan ɛ go̱o̱r wee thi̱n. So remember, ca ruac kɛ ɣöö di dee ran video dee derɛ jɛ remove kiɛ video ni kä mi cɛ wee kɛ activity log gua̱a̱th mɛni. Kɛ activity log jɛn gua̱a̱th dan ti̱ti̱ diaal ɛnɔ tekɛ thi̱n, gua̱th tin kɔn la video ni ku kɛnɛ post ni ku tin kɔn ti ci la̱t rɛc. So right now banɛ pek ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Please go to nɔ bi channel bi jɛ support, bi subscribe, kɛ bi ŋi̱i̱c ni ti ŋuan, nyiŋ Facebook kɛnɛ nyiŋ YouTube bikɛ cua ji̱ kɛ gua̱a̱th ɛmɛn. Bia tekɛ mal, bye bye.